Ahellil wis 12, Psaume 12. Imeqqranen n icennayen, s ugrambi bu tmanya lexyuḍ, ahellil n Dawed. Annaɣ ay Ameɣlal negren lmumnin, tekfa nnṣaḥa seg yemdanen. Wa yeskiddib i wa, sqizziben s yimawen-nsen d iḥezzazen. Ameɣlal ad yekkes mkul imi yesqizziben, mkul iles yettzuxxun. Wid yeqqaren, ur ɣ-izmir yiwen s yiles nessen ad nehder, anwa ara yilin d Ssid-nneɣ? Ɣef ddemma n imeɣban yettwaḍelmen akked igellilen yettnazaɛen, Ameɣlal yenna-d: Tura ad kkreɣ ad sellkeɣ wid yettwaḥeqren. Lehdur n Umeɣlal d lehdur yeṣfan, d lfeṭṭa yefsin di lqaleb n wakal, yeṣfan sebɛa n tikkal. Kečč, ay Ameɣlal, tettɛassaḍ fell-asen, tessemnaɛeḍ-ten si lǧil-agi i dayem. Imcumen ttezzin di mkul amkan, lefsad yuɣ-d akk imdanen.